Kiyevde qırımtatar etno-cazınıñ kontserti keçti, kontsert hayriye edi. Sanada iqtisasiy gitaracı Enver İzmaylov çıqışta bulundı. Daa öz nağmelerini pianocı ve bestekâr Üsein Bekirov ve belli caz icracısı Aysel Baliç taqdim ettiler. Zemaneviy caz nağmelerden ğayrı daa qırımtatar halq yırlarını da eşitmek mümkün edi. Hayriye kontsertinde toplanılğan paralar siyasiy mabüslerniñ balalarına berilecek. Biz içün bu balalarğa yardım etmek pek müimdir. Böyle tedbirlerniñ yardımı ile olarnıñ etrafında daima diqqat olacaq.